Ndabaramukije nshuti bakunzi b'insamirizi mbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro nkaba ndabahaye ikaze muri kino kiganiro kigiye kuba yagira ku ruhara n'intererano abagabo bogira mu kugwanya amabi afatiye ku gitsina cane cane ayafatiye ku gushurashuzwa ku nguvu. Si ivy'imbeshere amabi afatiye ku gitsina arahari mu Burundi dufatiye ku cegeranyo cashizwe ahabona n'ishirahamwe mpuzamakungu FINUAP ryitaho igwirirana ry'abantu n'irondoka rijanye n'amagara meza mu mwaka w'2019 aho mu mwaka w'2016 berekana ko ibice 36% kwijana vy'abakenyezi bageze mu myaka yo kurondoka bakorewe amabi afatiye ku gitsina. Muri ivyo bice 23% kwijana vy'abo bakenyezi akaba aribo bakorewe amabi afatiye ku gushurashuzwa ku nguvu. Mbega none uyu munsi amabi afatiye ku gitsina cane cane ayafatiye ku gushurashuzwa ku nguvu abonwa gute n'imigwi isanzwe iri imbere y'abene gihugu? Abahuye nayo mabibo bashikiriza iki ku ngaruka zayo? Intererano y'abagabo yobiyihe mu kurandurana n'imizi ayo mabi afatiye ku gitsina cane cane ayafatiye ku gushurashuzwa ku nguvu? Ibi hamwe n'ibindi nivyo tugiye guciga nino muri kino kiganiro. Iki kiganiro mukaba mwagiteguriwe n'insamirizi mbonesha kure buntu ifadikanije n'igisata cishirahamwe mpuzamakungu ONU kijejwe iterambere ry'umukenyezi arico ONU Femme gifadikanije n'ubumwe bwa Buraya mu mugambi wo kugwanya amabi afatiye ku gitsina. Hano rero dufise abatumire bane. Ubwa mbere tukaba turi kumwe n'umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Kayanza ajejwe ivy'amategeko akaba ari Ndayishimiye Jean-Marie Vianney. Ndabaramukije ndabahaye nikaze muri kino kiganiro. Nanje ndabaramukije kandi aramukije nako wakurikirana imbonesha kure televiziyo buntu kandi amuje kandi nawe rasangiye kino kiganiro. Ego. Hanyuma uwundi mutumire ni umukenyezi Nduwimana Yanwariya yahuye n'amabi afatiye ku gitsina na cane cane gushurashuzwa ku nguvu. Ndaguhaye ikaze Yanwariya muri kino kiganiro. Hanyuma undi mutumire turi kumwe ni Sheikh Nzomwitakuze Abdul Rashid arangurira ubutumwa hano mu ntara ya Ngozi mu idini rya Islam. Nawe ndaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Undi mutumire turi kumwe akaba ari muganga Manariyo Arida umuhuza bikorwa mu kigo Humura c'Igitega. Ikaze nigwanya. Murakoze cyane. Ego. Nkuko rero muvyumvise tukaba tugira twinjire mu kiganiro nyezina. Iki kiganiro kiremeshejwe na Emeline Nzeyimana mfatikanije na Thierry Imanirambona agihagarariye ari kumwe n'umugwi w'abahinga b'ivyuma. Twese hamwe tukaba tubabwiye tuti sangwa ikaze. Ikibazo ca mbere mu gutangura kino kiganiro reka tucerekeze ku muhanuzi wa buramatari mu ntara ya Kayanza ajejwe ivy'amategeko. Mbega muravye mwebwe aho muherereye iyo tuvuze ngo amabafatiye ku gitsina hariya mu ntara yanyu ya Kayanza vyifashe gute? Murakoze. Mu ntara ya Kayanza kumbure n'ahandi mu gihugu amabafatiye ku gitsina arahari aravugwa kandi uravye mu buzima butandukanye bw'abantu mukindi basha umugani ngo hari abantu hamuronturuntu hari ahantu hama ingorane hama amatati. Rero amabafatiye ku gitsina biri mu bibazo bihanze imiryango canke ikibano ariko kandi nahahari si ku rugero rurengeje gotuma abantu tugira amakenga gose arahari kandi urazi ko ariko turabizi ko afatiye cyane cyane no mico n'imigenzo y'ikirundi hariho n'imico twagiye turakuriramwo twagendeyemwo isanzwe ifasha ko ayo mabi yoba. Rero kugira ngo agabanuke canke ahere burundu birasaba yuko haba no guhindura ingendo tukava mu vya kera kuri ya mico yatuma ya mabi agwirirana kugira ngo tuyihindure kandi twese turi kumwe birashoboka bisaba ko umwe wese agira uruhara. Rero mu ntwaro turafise ingene dufasha kugira amabi agwanywe ni kwigisha abantu kugira bahindura ingendo ya mico imwe yatuma amabi akogwa
ego ihinduke kugira abantu bayihebe, hanyuma kandi naho duhimiriza abantu naho bumva si bose ivyaha ibandanya bikorwa. Iyo bikozwe rero turahimiriza ikibano kugira ngo ubwa mbere abashikana nayo mabi kugira ngo bashikire ababafasha, haba kugira ngo bavugwe, haba kwitura inzego z'ubutungane, eka ndetse n'ikibano kigafasha kugira ngo uwo muntu aba yahote kugira ngo asubire yiyumve abeho nk'abandi. Ego muravuze yuko ayo mabi mu ntara ya Kayanza ngo nta mwongo buri sato ibidahizwe, ayo mabi asanzwe ahari nkuko asanzwe avugwa no mu gihugu cose, niko twabonye mu cegeranyo cakozwe yuko berekana ibiharuro aho dusanga ibice 23% by'abagore abakenyezi bageze mu myaka yo kurondoka bafashwe ku nguvu. Mbega none muri ko muraraba abagabo bafatikiye kibanza mu bijanye no kurwanya ayo mabi? Murakoze. Abagabo uruhara rwabo ni ntangire kurwanya aya mabi, ariko nta biharuro nyezina mfise ngaha byo gutanga kugira amenye ati urugero ngana gutya. Mugabo uravye isherekana ko abagabo bafise mu ruhara kugira ngo aya mabago wanyu nuko agenda aragabanuka, kuko abagabo yaba batafashe kugira ngo agabanuke yoba ari menshi gusumba uko tuyumva. Ariko kandi nikinabaje no kusanga rimwe usanga n'abagabo benshi ari bavuga muri ayo mabi, kuko nk'ibi byo gucurashuza ku ngufu keshi havugwamo abagabo, havugamo igitsina gabo, nico usanga kifise mu ruhara runini. Arico gituma rero uruhara rwacu naje nishire muri ntangero kugira ngo ayo mabi ashobore kugwanywa. Uravye ingufu umugabo afise, imico n'imigenzo y'ikirundi, ingufu umugabo ingufu ahabwa n'imico n'imigenzo y'ikirundi, uravye ubushobozi imuha, uravye ububasha agira haba mu kibano canke mu muryango, iyo rero avyitwayemo nabi birafasha ko ayo mabi usanga ari karagwira. Ariko rero nk'abantu nk'abajije intwaro navuze ko rwagwacha ari guhanura, ariko kandi no guhanura kwereka bene igihugu yuko guhindura ingendo. Iyi mico usanga yarataye igihe nk'ibi byo bavuga ngo imfizi ntiyimigwa, bavuga ngo imfizi ntiyimigwa, ibyo gutera intobo, usanga ari mico nyene yatuma abantu niyo yoshase umuntu ku nguvu yumva umengo ikibano kikavyakira umengo nibisanzwe. Ndibiza yuko rero abantu nikibano tumva yuko ari icyaha kibi, kuko umuntu agikorewe ingaruka nyinshi nibaza ko mubizi. Rero turahimiriza kugira ngo ubwa mbere ho kitumve yuko ari icyaha, ari ikintu kibi ataho cifuriza umuntu wiwe, kuko naho turabagabo turafise abavyeyi batwibarutse, turafise abafasoni, turafise abana b'abakobwa canke bashiki bacu, tukumva yuko igishikiye uyu canke uyundi nanje gishikiye uwanje nanje ko vyombabaza, bigatuma nanje rero nofasha kugira ngo ayo mabi agwanywe, tukagwanyereye imico n'imigenzo ifasha ko haba amabi nkayo. Navuze gutera intobo, ahije bavuga kera ukazanura naho bigenda biragabanuka, mugabo kandi iyo mico imwe iratuma rero ayo mabi akogwa. Aje gituma rero nk'intwaro ubwa mbere turahimiriza kugira ngo bahindura ingendo, ariko kandi niyo hagize ubikora tugafasha yuko uwo muntu ashikiza imbere y'inzego z'ubutungane, kandi n'uwa yabikorewe akavuzwa akitabwaho, n'ikibano kikahimiriza kugira ngo gishobore kwakira uwo muntu ashobore gusubira kubaho nk'umuntu, yumve yuko naho agateke kiyo kamuvuyeko ariko abone ko abantu batamuhevye. Ego murakoze, ngira ibindi turaza kubishikira muri kino kiganiro, ariko rero hano tukaba turi kumwe n'umukenyezi umwe muri abo bashikiwe nayo mabi, nawe akaba ari Yanwariya. Rero nk'umwe mu bashikiwe nayo mabi, mbega wotubwira ayo mabi ingene yagushikiye? Mu gihe cy'intambara baraje nyine batwugururana, baje batwugururana ngo azana amahera, tubabwira ati nukuri nta mahera dufise, ngo murayazana murabesha ngo canke ngo tubice. Bobo rero ngo bari bafise ngo n'igitabo ngo c'ubugingo, icyo gitabo ngo c'ubugingo ngo bakigusomeye ngo baba bakwishe. Burya icyo gihe jewe kubera nyene mugabo wanje tariho yarari, twari turyamanye na mabukwe baca bamujana mu cumba nk'iyo, nanje nca nguma ngaha ngo wehoho ngo yacari muto, ngo banzugame ngaho ngo canke ngo tuzane ishoka, bari bafise urushoka tunganangana nk'uko bakwikiye, ngo kandi ngo ukazotuvuga bakimurika mu gatuntu nk'uko, kandi ngo ukazotuvuga ngo tuzosha tukwica, tuzoca tugaruka tukwica.
ara nk'abagabo nka bane batanu nta kungene nawe wovuga ngo banakomye n'induru baca barabinkorera yego none ga Yanwariya bamaze kubigukorera wavuze ko wari kumwe na nyoko bukwe vyahavuye bigenda gute ko reka namabukwe ntibamurabiye nawe nyene baramugiyeko kandi kara gakecuru yemwe nashaje rwose kari kananirwa hari kakoma induru ngo turabica mwese muri muzo n'amahera turasaba imbabazi iti Imana y'u Burundi nta n'icyasha kimwe twebwe dufise ngo turabica nyene yego ivyo rero ga Yanwariya bimaze kugushikira nivyo birumvikana yuko bitari vyoroshe ariko ugerageje kuraba n'inyuma yaho mu kubaho kwawe kugira ngo ivyo ushobore kuvyakira mbega nk'abagabo bari bagukikuje hariho abagabo bo mu muryango hariho abagabo bo mu kibano hariho n'ababandi usanga baserukira abandi mbega ubona hari ico bagufashije mu gihe ico gihe ivyo bintu vyagushikira bamwe barakwinoba nyene n'umugabo wanje nyene yaraje aranyinoba ngo banyandurije umugera kubera nanje naciye nyene ngenda kwipimi ngenda mu ntuze mwishirahamwe rya Murekeresoni baca banjana kwa muganga barankingira ndamubwira ati je n'ukuri naronse umuntu hanshikana mwishirahamwe rya Murekeresoni baranjana kwa muganga barankingiye je nta mugera mfise bamwe banyinuba abandi ngweka ngo uri kimaramare bamwe bakanyegera ati wewe so wavyigize so wabahamagaye tukaza nyene tuganira abandi bambona ngo hesha ngo wa musambanyi w'ijoro ababwira ati bashaho byashikiye jewe namwe bizabashikira yego nk'abagabo ugerageje kuraba abongira kumbure bavuga amajambo yihumure yo kukuba hafi yo kuguhumuriza wabona baza bagushikira ari ku bwinshi yego bamwe baraza nyene kunshikira ari ku bwinshi abandi baza nyene bitwengera babona nta muntu akundwa na bose nuko rero turabandanya na kino kiganiro twese turavyumvise uko Yanwariya ibyamushikiye byamugendekeye reka ikibazo gikurikira tucerekeze ku muhuzabikorwa mwishira hamwe mu kigo Humura mbega mwotubwira ubwoko bw'amabi afatiye ku gitsina mwebwe mwoba mumaze kubona yego murakoze ubwoko bw'amabi afatiye ku gitsina ni bukuru ni bune ni ubwoko bune ubwa mbere hari ubwoko bujanye no gushurashuzwa ku nguvu gufatwa ku nguvu kwaba k'umukobwa canke nyene n'umukenyezi gufatwa ku nguvu gushurashuzwa utabishaka ubwoko bwa kabiri ni ubwoko bujanye no gusinzikaza umubiri hajya ukubita umuntu ukamuturira canke ukamuzibura ibintu mu bihimba ivyo byose bijanye n'ubwoko bwa kabiri bwo gusinzikaza umubiri ubwoko bwa gatatu bw'amafatiye ku gitsina ni ubwoko nsezereza mutima nsezereza mutima nabwo turabonamwo gutukagura umuntu kutamuha agaciro ukabona ko ataca amazi ivyo birakunze gushika cane mu ngo aho usanga umwe mu bubakanye aguma abwira ngo wembega ngo maziki ngo abagabo bari niyo bari abagore bari niyo bari ugasanga umuntu yaratunturiye mu nzu yaratuntuye gushika naho mbere bagira na zangwara zo mu mutwe bivuye kuri uko gutuntura bikamushikana ku kabonge gushika ku ngwara zo mu mutwe ubwoko bwa kane ni ubwoko bujanye n'amabi afatiye ku butunzi ubwo nabwo ne buribonekeza cyane kandi buri mu mpande zose baba abakenzi n'abagabo bose birabashikira aho turavuga nka hajya usanga nko mu rugo umushinga ntahe ategeka umugore gushikana umushahara wose nk'abajya ba fonctionnaire ugasanga mubwira ngo amafaranga yose uhembwa ntukuremwe na 10 ayo yose nzanira uko nyene wayakoreye ubwo n'ubwoko bujanye n'ubutunzi hakaba hariho naburya usanga umuntu umwe muri bo bubakanye agomba gushora umwimbu ukabona umwimbu ubimbuye ivyo bigori ivyo biharagi mugabo hakagira umwe abisesagura batavyumvikanye agashaka yuko abikoza ivyo batumvikanye n'umuryango ego nubwo bwoko bukuru bune ariko nubwo bw'ubutunzi harimo ubujanye no kubuza gukora akazi ugasanga umwe mu bo bubakanye ndabibandanya uko cyangwa ugasanga umugabo cyane bikunda kugira abagabo akabuza ububakanye gukora akazi
ugasanga nabagwiza atunga ariko akavuga ngo umugore wanje ngo uzobishurwe ryo mu nzu, akamubuza gusohoka, akamubuza yuko nawe yoja kuraba agahita ngo abone ingene bikorwa, aho nayo n'amabi afatiye ku butunzi. Ego murakoze. Rero mugerageje kuraba intambwe y'abagabo kubijanye no kugwanya amabi afatiye ku gitsina na cane cane ku gushurashuzwa ku nguvu, gufatwa ku nguvu ku bakenyezi n'abigeme, mwebwe mubona duhiriwe duhishije musanzwe muri n'umuganga, mubona intambwe yifashe gute? Ego murakoze. Intambwe y'abagabo kubijanye no gushura nayo mabi afatiye gushurashuza ku nguvu, je novuga ko irahari kuko umaze kubona umuntu w'umugabo atahura umukobwa wiwe yashurashuje akashobora kuba yomuherekeza kwa muganga, nca mbona yuko hariho intambwe ko bariko baravyakira, batavuga ngo waravyigize wa mukobwa ngo amwirukanane na nyina, kuko hari igihe uyo mwana w'umukobwa canke ndetse n'umukenyezi afatwa ku nguvu umugabo ntabitahure. Mu kutabitahura rero uyu mwana w'umukobwa akanamwirukana ngo we niko wamye ngo ntandere ugira ngo nyoko niko yakureze, bigaca bitukwa mama wiwe. Kuba rero abashinga ntaye hariho abariko barajijuka akaba yotahura umwana we w'umwigeme ndetse akamuherekeza, kuko twegeye mu kigo tuhatubona abapapa baherekeje abakobwa babo baje bagize izo ngorane, tubona ko biriko biraza bukebwe ko bashoboye kubatahura. Muri ko muraraba naho ngira mufata umwanya wo kubaganiriza mukabona nko mu kibano uko basanzwe bavyakira, murabona yuko intambwe nyene ishimishije ku bagabo kubijanye no kugwanya ayo mabi? Oya nishimishije cyane kuko nkuko narinda bivuze ko ari ababaherekeza si bose, turabona ko intambamyi iracariho, haracakenewe amahimiriza ku bantu b'abagabo nabo baherekeza, biriko biraza twobigaya kuko habonetse nka babishaye batatu baherekeje abakobwa babo canke umukobwa basanze yibungenza akagira ati nafashwe ku nguvu bakaba bomutahura ntibace bamwirukana, iyo ni intambwe, ariko uruhara ruracahari, harakenewe amahimirizwa kuko ayo mabi akorerwa mu kibano uko gushurashuzwa ku nguvu hanini bikorwa nabo bagabo. Ese iyo bose botahuye yuko ubabazwa nuko vyoshikira umukobwa wawe, ukabazwa nuko vyokorerwa uyundi, ngira ngo bihereye haziko imunduro duha abana bacu cyane cyane b'abahungu vyofasha mu kugwanya ayo mabi afatiye gitsina cyane cyane gushurashuzwa ku nguvu. Duhereye hasi abagabo bakaha indero abana b'abahungu y'uruntu, kuko hari ukuntu abagabo gituma mvuga nti impinga cyari ndende, hari ukuntu abagabo bahebeye indero abamama ngo nibo bajejwe indero y'abana n'abahungu n'abakobwa. Mugabo hagiye umupapa avuze mu rugo umwana w'umuhungu ndetse n'abana bose barumva cyane gusumba na mama wabo, kuko mama wabo kenshi baramana, abamama kenshi twamana n'abana, hari igihe usanga harimo akantu ko gukengera umuvyeyi w'umumama, ariko papa iyavuze abana bose barumva. Abapapa rero buhaguruka bakadufasha kurera abo bana bacu kuva bakiri bato, indero runtu, indero yo gusonera kiremwa muntu, indero yo kubona yuko umuntu atari wo gusimbira ko ngo umufate bunyamaswa, kuko gushurashuza umuntu ku nguvu je mbona ari nk'igikoko kitashizemo ubwenge, bigahera hasi bakabuzwa kunywa ivyo biyayura mutwe. Abo bana b'abahungu bagakurana ubuntu n'uruntu, nuvume ngo vyogabanuka, kandi urwo ruhara rwa rukomeye cyane, navyo bidusaba kubandanya yaduhimiriza abashinga ntahe. Ego murakoze. Reka tubaze Sheikh Abdul, nawe asanzwe ajeje ibikorwa cyo kuvuga ubutumwa mu idini rya Islam ngaho Ngozi. Mbega abagabo mubona bafata ikihe kibanza muravye nkaho musanzwe muherereye naho murangurira iyo mirimo mu madini mu bijanye no kugwanya amabi afatiye ku gitsina cyane cyane ugushurashuzwa ku nguvu? Ego murakoze ku mijambo. Mu ncamake abagabo babwirizwa gufata ikibanza ca mbere mu kugwanya ayo mabi afatiye ku gushurashuzwa ku nguvu, naho usanga rimwe na rimwe usanga ari bo nyene babirangwamwo. Ariko nka twebwe nk'abavuga butumwa turabahimiriza cyane kumenya agaciro k'umugabo
n'ingene yohimiriza abantu ku kwirinda iryo hohoterwa rikorerwa abakenyezi. Rero iyo abagabo bafashe iya mbere mu gukinga ayo mabi birafasha cyane, kubera ko baba bafise ijambo na cyane cyane n'uruhara runini mu bijyanye n'urugo. None muri ko muraraba aho uko bisanzwe biri ubu, muravye hirya no hino, hari aho kubera hajya amashengero barafatikanya n'abajejwe intwaro buriya, kuko nabo baba bafise abantu benshi baza babitura, hari aho mubona hari abaza bababwira ati bimeze gutya aho musanzwe muherereye? Ego, aho duherereye hari abaza batwitura ko bahuye n'ayo mabi, hanyuma ari bikenewe tukifashisha intwaro kugira ngo uwakoze ico gikorwa kibi kigayitse ahanwe n'amategeko. Hanyuma kandi tukanahanura babagabo kugira ngo uwo muco mubi bawugabanye, bawushire pembeni, kubera ko ari umuco udashobora gutuma abantu babaho neza, cyane cyane mu kibano. Yego. Hanyuma mugerageje kuraba rero, iyo muri ko murakora y'amahimiriza, mubona babagabo bavyitabira, barabifata nka nkama, mu nyuma muraheza mugakurikirana mukabona ko ari ikintu cakozwe? Mu bisanzwe haracariho impinga ndende ku bagabo kwitabira ico kiganiro nk'iyo tukibahamagariyemo. Usanga bamwe baza mu kubijamwo bakwega amaguru, kubera ko batarabona agaciro k'ico kintu, no kuba batarabona ko ari ikintu kibi kiriko kiratuma iterambere risubira inyuma. Rero ugaca usanga bagenda bakwega ibirenge mu kwitabira na cyane cyane ivyo biganiro biba vyateguwe kugira ngo hiyamirizwe ayo mabi akorerwa abakenyezi. Nuko bakunzi b'insamirizi mbonesha kure buntu, ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro, tubibutse ko turiko turabira hamwe ibijanye n'uruhara n'intererano abagabo bogira mu kugwanya amabi afatiye ku gitsina. Tukaba turi kumwe n'abatumire bacu nkuko twabibabwiye, umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Kayanza ajejwe ivy'amategeko. Tukaba turi kumwe kandi n'umwe mu bashikiwe n'ayo mabi, tukaba turi kumwe n'umuhuzabikorwa mu kigo Humura Cigitega, hamwe na Sheikh Abdul arangurira ubutumwa hano mu ntara ya Ngozi. Reka tubandanye n'urundi rutonde rw'ibibazo muri kino kiganiro, tucerekeze ku muhanuzi wa buramatari mu ntara ya Kayanza hajejwe ivyo amategeko. Mbega nizihe ngaruka mwigeze kuzica ko mugabo ntimwinjiye neza na neza, nizihe ngaruka amabi afatiye ku gitsina ateza uwayakorewe, na cyane cyane yuko kenshi hari nubwo bamwe mugenda mu vyumva baza babitura? Yego, murakoze. Ingaruka ni nyinshi ku muntu yakorewe amabi nk'aya, cyane cyane iyo afashe ku nguvu cyangwa ashirasuzwa ku nguvu. Mwumvise nk'umufasoni n'ivyo yadushikirije ko ari ibintu bibabaje gose, mwumvise ko ari ingaruka zimwe kubera intambara ikibushaciyemwo. Ibingaca ndabijanisha rero nuko hariho ibintu bifasha ko ayo mabi akorwa, cyane cyane gushirasuzwa ku nguvu, akaronga hadufise n'akintambara. Hariho kandi n'umufasoni dusanga ikiganiro uyu muganga yavuze ivyerekeye kunywa inzoga nyinshi, akaboregwe, hamwe no kunywa ibiyarura-mutwe. Byose birafasha ko umuntu, bituma ayo mabi, donc biri mu bifasha ko ayo mabi akorwa ku rugero rurengeje. Ko umuntu yaborewe urumva nta bwenge aba agifise, uvuga ko ari nk'inkabuzo ikabura. Ego, ni ibintu bifasha, bifasha yuko akorwa, simvo mugabo birafasha. Kuri umuntu yaborewe canke anyoye iyayura-mutwe, urumva ko ubwenge ntiba gutembera neza, n'ivyo akora ashakora nyine ibintu by'umuntu yadafise ubwenge bumeze neza. Wumvise ko n'intambara, wumvise kandi ko havugwa n'ivyerekeye n'umuntu ashaka kugwa mayo mabi kubera ubukene, ugasanga kubera ubuzima umuntu abayemwo biratumye uwo muntu ashobora kumufatira mu bukene bwiwe arimwe, ugasanga aramushurashuze kandi atabishaka. Rero muriko muravuga ati mbega ingaruka nizihe? Ingaruka ni nyinshi. Ubwa mbere hoho nkuko muganga bivuze, hari ubwoko bw'amabi, harimo umuntu ashobora guhohoterwa
hamugasanga bikeneye yuko amagara yiwe agasinzikara. Iyo ni ingaruka ya mbere. Amagara yiwe amaze gusinzikara aba akeneye kuvuzwa. Iyo umuntu agiye kwa muganga naho bisaba uburyo. Urumva ko n'umuryango uburiko urahombera, uriko uraja mu bukene. Hanyuma kandi iyo umuntu yagwaye uko amaze imisi agwaye biratuma n'ibikorwa by'iterambere mu rugo rwiwe adashobora kubirangura, ugasanga arasubiye inyuma kubera ko uwo mwanya yogiye gukora agiye kwivuza. Tutibagiye rero yamabi nsesereza mutima iyo n'ingaruka zayo udashobora kuziharura, kuko akabonge, iyo umuntu afise akabonge, iyo umuntu batamuhanigwere mu kibano umvise nk'umufasoni bamwe baza ati uwo ni naka niwe yagize ibi n'ibi kumba atabishaka, murumva ko uwo muntu ugamireho umutima. Iyo umuntu adatekanye ntashobora kwiyumvira ikintu ciza, ntashobora kwiyumvira iterambere, kuko kiretse ko rusanga byaravuyemo n'izindi ngwara zikomeye, agwara mu mutwe, deho ingaruka burya ni nyinshi. Aho tutaravye rero mu kibano naho nyene abantu baca baba no mu bwoba, ugasanga abantu nyene bamana ubwoba. Ukabona nk'ubufise nk'umwana wumvise nk'ahantu umuntu afashe umuntu ku nguvu, nk'umwana agiye mw'ijoro akamufata ku nguvu, ukabona umwana wawe atashe sizeri, ushobona umuvyeyi akamukarira gose ukamengana ikintu kidasanzwe cawe, kubera yiyumviriye ati hariho umwana wa naka yafashe ku nguvu kubera atashe saa moya. Ugasanga umwana iyo bavuye ahantu hazwi ageze muhira sizeri, kubera wiyumviriye wa wundi vyashikira, ugaca usanga umwana uradonga, usanga umuntu yahindiye ukuntu yifata kubera ingaruka ibintu yabonye umuntu afashe ku nguvu. Rero muri make kandi bica bituma n'abantu birirwa bituye mu ntwaro, kuri mabi yabaye urumva abantu basha baguma bitura mu ntwaro, ugasanga mu ntwaro abantu twakira babaye umurengera, ugasanga mu butungane nuko nyene, amadosi mu butungane nuko nyene. Aho rero igihe hajemo n'ibihano by'amategeko ho bica bibindi, inzankano mu miryango, ugasanga umuryango wa naka warankanye kubera ico caha cakozwe, ugasanga abantu ntibagicana uwaka, ugasanga abantu bagiye no kuza kuyihora kubera ko kumbura umuntu yahanywe yagirijwe gufata ushanga ushashuza ku nguvu. Rero burya ingaruka z'iki caha ni ingaruka nyinshi cane, byari bikwiye yuko rero twese turi kumwe twese twofasha kugira ngo yamabi agabanuke, kuko nta numwe adashikirwa. Ego murakoze, twese hamwe turumvise yuko ingaruka ari nyinshi kandi mbi. Tugaruke hano kwa muganga Arida, none twovuga yuko vyankira hehe kugira ngo abagabo baboneke ku rugezo rushimishije mu bijanye no kugwanya ayo mabi? Ego murakoze. Aho vyankira kugira ngo abagabo baboneke ku rugezo rushimishije, je murari imico n'imigenzo. Imico n'imigenzo y'u Burundi iraho ikibanza kinini cyane umugabo. Si n'imico n'imigenzo gusa ngira niko n'Imana yabigize umugabo n'umutwe w'urugo. Iyo mico n'imigenzo rero imutuma aronka ingufu n'ubushobozi byinshi yategereza gukoresha mu gukingira urugo rwiwe. Mugabo kurya yarezwe akaregwa acibwa umugani na sekuru yuko ategereza gushinga ishiga. Akaregwa umusekuru amucira umugani canke abona se canke base wabo batera intobo nk'akarorero, nuko biriko biragabanuka. Mugabo hariho mu gice cy'igihugu bitaragabanuka. Uyo mwana arezwe akubibona uko nawe azobikora, kandi uko abikoze n'ubu mwana we azobikora. Nico gituma rero hakiragahaze ku bagabo iyo mico n'imigenzo birakwiye ko iyitari myiza mu Burundi tuyisezerera. Nkuko umuhanuzi wa Buramatari yabivuze, hari myinshi itari myiza, hari abantu bakigenderako, bakwiye kuyisezerera. Abagabo bakabona yuko ububasha bahabwa n'imico n'imigenzo y'u Burundi bahabwa ndetse n'Imana batabifise kugira ngo bacinyize uwo muntu wundi w'umugore cyangwa ikindi gitsina atari gitsina gabo. Sivyo kumucinyiza, kuko ucumengo umukobwa nakarago kabaraye, umukobwa nta gaciro afise. Umwana w'umukobwa wese no mu muryango uko turera abana b'abahungu cyo kumwe turera n'abana b'abakobwa, ivyo tumenye ko biri mu bituma dusasira indava ya mabi. Umwana wese iyo batwamurira kumwe
akabona ko ibikorwa muhira babisangiye umukobwa n'umuhungu nimba uno musi hari uwakoze iki akaza amasahani ejo mundi agakoropa bose akabona ko bangana akuze azobikora azokora ivyo nyene abona ko yarereshejwe nayo ubundi twiteze kuzohindura umuntu yabanze kuba umugabo biratugoye bizotugora cane nico gituma uruhara rw'abagabo rugenda bukebuke mu kurwanya aya mabi. Murakoze. Yego murakoze namwe. Hanyuma Yanwariya nk'umwe yahuye n'ivyo bibazo wewe uri kuraraba ivyo bimaze kugushikira mbega mu kibano canyo aho mubaye hariho n'abandi bashobora kuba barashikiwe nayo mabi dufate nk'inyuma yanyu? Yego barabayeho. Yego. Wabona rero bitwara gute babagabo babafasha gute aho ndavuga ikibano canke n'abandi bagabo bajya bo ku mutumba? Nyine bamaze abantu nyine bamaze kubaho baraje barambaza ngo none wewe ngo wagiye ngo kwikingiza ndababwira nyine ndabereka iyo nagiye mu iryo shirahamwe babanza baja bakingira ngo ntibyabujije yuko nyine baguma babatoteza. Yego. Wewe wavuze ko ivyo vyagushikiye hari igihe c'intambara inyuma yaho mu kibano nta bandi bantu bashobora kuba barahabaye ugasanga ngira kumbure ni vya bindi bariko baratubwira umuhanuzi wa Buramatari mu vyajejwe harimwo amategeko hamwe na muganga batubwira bati hari igihe usanga bitumwa n'ivyo umuntu yanyoye nimba ari inzoga nimba ari biyayura mutwe ugasanga hariho nk'abana b'abakobwa nabo usanga vyashikiye bagafatwa ku nguvu muri izo nzira. Mu nyuma habaye abakobwa babiri bonyene bahuye nyene n'abantu banyweye inzoga baca bagenda rero mu iryo shamwe babakingira. None ubonye uri kuraraba kuri ivyo ubona ikintu kibuza ico twokwita inzitizi yuko urwo rugamba guko abantu bo bigwanya vy'ukuri inzitizi yoba ari iyihe? Inzitizi nukuba aho bamanama menshi bakaza nyene bakoranya nk'amanama nk'abagabo bakavyumva yuko guhohotera umuntu atari vyiza. Iyo ngira kumbure n'inyishu y'abajejwe intwaro hamwe nabo mu madini kugira ngo bashobore kwegera abo bantu. Reka tubaze Shere aho ku bwanyu nubwo umengo musa n'ababivuze ariko mwavuza agace gato vyoba bifira hehe kw'abagabo vy'ukuri bavyumva bakabitahura kuko imyaka irahaciye biguma bivugwa kandi ntibihera burundu abantu bavuge ngo vyaheze none mwe mubona ku bwanyu bipfira he? Murakoze. Aho bipfira ubwa mbere kwanza duhere mu rugo. Iyo umugabo atabonye ko umukenyezi wiwe afise agaciro mu rugo ashitse mu rugo agatangura kumuhohotera biraboneka yuko umugabo atabaramenya umukenyezi uwariwe n'agaciro kiwe mu rugo. Hanyuma ahandi bipfira ni ku bagabo nyene. Abagabo barabona yuko umenga nibo bafise ijambo rya nyuma avuze nyene abavuze afashe ingingo abayifashe mu gihe yabwirizwa kubanza kwicarana n'umukenyezi wiwe bagahanurana canke se bakumvikana bakaza gupfundikira ingingo hamwe aho uraza gusanga iyo bicaye atawuhari yahohoteye uwundi. Hanyuma ahandi no kwigisha abagabo canke se abana b'abahungu bagakura bazi yuko kizira kikaziririzwa guhohotera igitsina gore canke se n'abagabo bakamenya yuko kizira kikaziririzwa bakavyigishwa. Ndabona yuko ivyo bavyigishije bigatwara umwanya munini ya cane amadini agafadikanya n'inzego mu kwigisha ico kintu abagabo bagatahura bakaja mu vyicaro bakigishwa yuko ayo mabi ari ikintu gituma umuryango usubira inyuma mbere n'igihugu kigasubira inyuma. Muri ico gihe vyotora umurongo. Sheikh aravuze na cane cane ashimikiye ku muryango mbega birashoboka ko umuntu ashobora kuvuga mwebwe mu
cyane cyane mujijwe iby'amategeko ashaka kuvuga ko umuntu yafashwe ku ngufu kandi ari mu muryango. Yego murakoze. Imbere ko nishoje kibazo reka ngire icyo mvuze ku byo muganga yashikirije. Yavuze ati mbega uruhara rw'abagabo burya ruraboneka koko mu kurwanya bafatiye bw'itsina cyane cyane gushurashuzwa. Mu bisanzwe nabivuze uruhara rw'umugabo kumbure bivana n'ico uba witeze. Yatanze akarorero ati nabo twakira baje kugira ngo tubafashe nta bagabo dukunda kubona babaherekeje, ariko yavuze ko hari habaza. Ariko kandi yavuze ko n'imico n'imigenzo y'ikirundi hariho ivyo usanga abagabo tutamenyereye gukora kenshi nk'abagore. Nk'ubu nk'akarorero uzogende kwa muganga niga kuzosanga umugabo yajanye umwana kwa muganga ni gake. Rero nibaza ko n'uwo muntu aba yaherekeje aje kubitura abaje nk'uje kwa muganga kubona rero aherekezwa n'abagore cyane gusumba aho azabagabo ni muri ya mico nyene kumbure dukwiye kuzatora nyene yoza iratera imbere. Mwavuze indero nivyo, indero yo kuziko. Indero yo kuziko koko ni karamugana ntibacura. Kandi burya iyo umuntu amaze gukora kugira hinduke biragoye. Bashimagana mu kindi ngo igiti kigororwa kikiri gito. Iyo rero umuntu amaze gukura akaba afise impengamiro yahawe n'abavyeyi n'indero biragoye ko umuntu ahinduka. Ariko kandi naho imico n'umugenzo w'ikirundi iha abagabo burya mu bisanzwe umuntu afise ingufu nazikoresha. Burya haje umuntu akoresha ingufu jewe mfata ko atazafise. Iyo umuntu azi ko akomeye ntibikeneye kuri kuremeza umuntu ngo je ndakomeye. Bavuga ati hajyanye ingwe ntiregwa ntibibwe yavuga ngo jewe ngo ubone inzara zanje eka. Turazi ko ingwe canke intare ari igikoko cubashwe. Ivyo rero ku muntu w'umugabo turetse gutahura yuko iyo umuntu amaze kuba ari umugabo hariho ububasha bimuha ntibikeneye kuri guhotera umuntu kugira ngo abone kuri umugabo. Nukuvuga yuko rero abagabo twategerezwa ubwa mbere mu ndero hajya musanzwe abana indero bahabwa cyane sivyo tubabwira cyane cyane n'ingene abona nawe wigenza. Hajya umuntu uko yigenza birigisha gusumba ivyo avuga. Uko je nima niko ndavuga ejo kazosanga ivyo niko ndavuga ngaha kuri televiziyo nta na kimwe nemeramwo biragoye ingene ivyo navuze abantu bazobiha agaciro. Rero icambere nuko twoza turaha akarorero keza abana bacu cyane b'abahungu akabona ati papa uko afata mama nuko nawe niko azofata umugore wiwe. Niyakurira mu muryango abona ko se ahohotera ntuzenya mama wiwe nawe nuko nyene nico kimwe n'abapfasoni mu rugo. Indonke indera y'abana n'umukobwa niyabona ari umugore w'ingare afata nawe umugabo wiwe nawe nyene umukobwa we yagenda kubaka bizo ari uko nyene. Rero gorara rw'umugabo rero nkuko yavuze nashe yayivuze haki mu jambo ry'Imana umugabo rimushira hejuru nivyo. N'amategeko y'igihugu ashira umugabo hejuru. Mugabo ubiravye neza mu mategeko burya si hejuru. Kuko umuntu avuze ngo uri mukuru mu gitabo genga ingo n'imiryango iteko iravuga yuko umugabo ari umukuru mu muryango. Ngo kuba umukuru ntisigura yuko ubukuru wahawe ari bwo gushingiza abandi. Ahubwo ubukuru wahawe n'ubusuku. N'ubusuku buhamagarira ko abo bantu waragijwe Imana yakuragije ahubwo ari bo bambeteza kubakingira. Rero harwa mbere bw'umugabo wateza kuba gukingira abantu bari munsi yiwe. Nikuvuga umuntu wese usumbya inguvu bateza kumukingira. Niyo obligation muri ukakera yuko wabona uciye impande y'umwana nkaje ubunyerere bwaje ushumfata uboko kugira umwana hanyerere. Uruzi guze ukabona umwana agiye ujabuka uramujabutsa kugira ngo kubera yuko ari mu ntege ndeza kumufasha. Rero ahubwo twategerezwa kugira kubafasha. Rero nkaho rero mbega mabi muri make twayivuze muri rusange mugabo reka tse kubishimangira uruhara rw'iwacu ntangire mu ntwaro turababona. Mugabo tutegerezwa kubafasha mumvise nk'umufasoni ko no mu kibano utegerezwa guhimiriza kugira ngo n'ikibano tumve yuko ayo mabi teza kuyagwanya twese. Hanyuma uruhara kumbore ruzogenda ruraboneka buke bivanye nuko tuzogenda turarengera imigenzo imwe. Mugabo kandi je nkavuga nti buryo iyo umuntu arose ububasha nubwo gufasha subwo gutuma abahubwo abandi bagira ingorane. Utegeza kubasha warose nubwo gufasha kugira ngo abandi boroherwe. Hamwe rero ca kibazo narimbajije umuntu arashobora kuvuga ko umuntu yakorewe nk'amabi yo gufatwa ku nguvu asanzwe ari mu rugo.
yego cyane rwose naho rimwe rimwe ku muri imigenzo n'imico yacu itavyemera uko mugo imbere y'amategeko hoho ashaka gufata ku nguvu n'uwo bubakanye ko mu bisanzwe ibanga ry'abubakanye canke imibona y'abubakanye itegereza gukorwa habaye umwumvikano ku mpande zose. Iyo rero bikozwe atamwumvikano uwo muntu aba yahohotewe. Gusa mugabo uravye amategeko birahanwa kiko igico bita viole conjugale tuvuga gufata ku nguvu hagati y'abubakanye amateka arabihana. Mugabo uravye urugero ahanwa urabona yuko n'abatukuye amategeko nabo nyene arabarundi batarabiha donki ntuzenya agaciro kanini kuko igihano ni gito ugereranije n'ingene gushashwa ku nguvu bihanwa iyo arabandi bantu batubakanye. Mugabo birahanwa kandi kira noneho iyo ibanga ryateguwe neza urumva yuko nta teka ritanga mu rugo nta n'umuzero ritanga. Urumva ko twategerezwa kubikora mu bwumvikane kugira ngo urukundo n'umubano hagati y'abakanye bandanye utera imbere. Yego. Murakoze turacakomeza n'ikiganiro mbega Yanwariya wewe kugira ngo abagabo ngira kumbure babe benshi mu kugwanya ayo mabi wowe ku bwawe nk'uwo vyashikiye wumva ari giki wosaba ho kugwiki ku ruhande rw'abagabo? Ku ruhande rw'abagabo nosaba ko boza bararonka impanuro nyinshi kugira ngo ihohoterwa rigabanuke. Impanuro zonyene wumva ku bwawe zoba zihagije kugira ngo igitigiri c'abagabo bafasha mw'urwo rugamba rwo kugwanya amabi akorerwa abakenyezi rugere ku rugezo rwiza? N'igihano cobamwo kubera erega iyo bagufashe ku nguvu nawe mu mutima ntutekana kandi no mu rugo ntutekana. Yego. Yanwariya ati ngera kugira kumbure wewe kubwiwe ati casaba ruko amategeko yokora hanyuma mugabo kandi hakaba impanuro nibaza ko ari yamahimiriza mwamye muri ko murashikiriza yamahimiriza yokorwa kurabana bariya ariko rero mwebwe namwe gashe ko twumvise ku ugo rugamba ntiruragera hamwe umuntu avuga ati urugamba turarutsinze urumva yuko ibibazo biracahari biracavugwa hana hariya none mweho mwiyemeza gukora iki nka bari imbere y'abandi kandi bafise ababitura bafise nabo basanzwe bashikana kubwo butumwa mwebwe mwiyemeza gukora iki mu madini kugira ngo muterere bimwe biboneka mu kugwanya ayo mabi? Murakoze. Icambere kugira ngo ayo mabi agabanuke nk'ico twoterera icambere hoba inyigisho ku mpande z'abagabo no ku mpande z'abakenyezi bakigishwa ko kizira kikaziririzwa guhohotera umuntu ufatiye ku gitsina ciwe canke guhohotera uwo ari we wese muri rusange hakaba inyigisho. Hanyuma ica kabiri hakaba na cane cane kugwaruka abo nyene bagakarihirizwa inyigisho kugira ngo bakure bazi yuko kizira guhohotera umuntu ufatiye ku gitsina ciwe bivanye nuko umusumvyi igikenye canke inguvu agakura azi neza yuko abwirizwa kwirinda guhohotera umuntu wari we wese. Muri ico gihe ndabona umenga habaye gukarihirizwa inyigisho no kubibatahuza kubera ko n'idini usanga ari bishira imbere kandi ugasanga hariho n'amategeko mu idini nyene abihana hagashigwaho n'ibihano runaka kuri wa wundi yashitse muri urwo rugero agahohotera umuntu agahohotera umukenyezi canke agahohotera umwigeme agahanwa wanashaka tukitura n'inzego nazo zikadufasha muri ico gikorwa. Muri ico gihe habaye ukubakangurira kwigishwa ku bijanye n'ayo mabi akorerwa abagore bifatiye ku gitsina ndabona umenga habaye inyigisho nyinshi cyane umenga byo tora umurongo canke se bikagabanuka ku rugero.
ishimishije. ivyo nivyo mwiyemeje kuja gukora. Reka twerekeze ku muhanuzi wa Buramatari mu ntara ya Kayanza. Mbega intwaro mweho mubona mugiye gushika hehe? Mwavuze ati aho vyari ubwa mbere ubu siho biri, hariho intambwe imaze kugaragara, ariko kugira ngo nyene ubwo rugamba umuntu arushishikare arugeze ku musozo, mugiye gukora iki? Mugiye gushika hehe kugira ngo abagabo nabo berekane uruhara rwabo mu kurwanya ayo mabi afatiye ku gitsina na cane cane yo gushurashuzwa ku nguvu? Murakoze. Ubwa mbere hoho abajeje intwaro umurima dufise dusangiye n'amadini n'abandi n'abene igihugu. Kandi ijambo duhamagariwe ni kubakingira kugira ngo mu vyabo no mu babo. Umuntu cyane nuko abanza gukingirwa kugira ngo icyo tumurindire ko cyose nuko abanza gukingirwa. Hanyuma ubwa mbere hoho nuko twese duhamagariwe kubahiriza agateka kazina muntu. Umuntu hahohotewe uburyo agateka kizikiwe kaba kamaze gutosekana. Ubwa mbere duhimiza bene igihugu kubahimiriza twihereye ko tubakararira kubahiriza agateka kabene igihugu, kubahiriza umuntu wese mu gateka kiwe no kubahiriza ivyiwe. Hanyuma kandi twebwe nk'abajeje intwaro muri ryahimiriza kugira ngo naya mico n'imigenzo itabereye tuyisezerere, dushira imbere imico myiza izotuma dushika ku iterambere, dushikiramo n'akazoza y'uruni bwifashe kandi buteye imbere. Rero tuzonanyihimiriza. Hanyuma kandi nk'abajeje intwaro harimo abagabo tuzokwihera kugira ngo na twebwe hajyanye iyo umuntu avuga ibintu atemera ejo kumbure wego nivyo umuntu aravyumviriza mugabo kandi akaraba natwe n'ingene twigenza. Rero tuzohera n'abajeje intwaro bafise amabanga atandukanye kugira ngo turahimirizanya kugira ngo tubakarorero mu kubahiriza agateka kabandi cyane cyane kabakenyezi. Hanyuma kandi muri ya mico n'imigenzo yo gutera intambwe burya kesha barundi naho rimwe twiga washa gusanga burya imico ifise agaciro kanini, ifise uruhara runini ku kuntu twigenza. Nama ndaba rimwe uzosanga nk'umuntu yize kaminuza ugasanga ariko arakubita umugore wiwe ngo avyara abana b'abakobwa, ugasanga nyene mu rugo vyaranse ko baba neza ngo avyara abakobwa ngo cyangwa ni ntavyara atari muganga yagiye kuko mu mico n'imigenzo w'ikirundi bamubwiye ko ata mugabo atavyara, utavyara ari umugore. Rero iyi mico rero musha mubona yuko rero ihimiriza ritegerezwa gukorwa mu mice yose. Nta numwe adakwiye guhimirizwa kugira ngo ya mico imwe igendera tuboha tugiye turayisezerera kugira ngo turabe imico myiza. Kandi nkabana baremesha yuko uravye ingene muri leta mbyeta nkoze baduhamagara kubahiriza umene gihugu wese, ndizeye yuko twese kubahiriza bene gihugu si niyo ntumbero ya mbere. Ice vyerekana nuko aya mabi yaragabanutse, ariko kandi niyo akozwe uyakoze arabihanirwa yaba uciye muhema Imana nabo nyene boza badufasha kugira ngo ivyo tutamenye ko haje bamenya mwibanga. Cyane cyane ko amategeko ahana aya mabi afatiye igitsina abuza n'abantu kumvikana. Kirazira ko abantu bumvikanisha abantu bakorewe aya mabi. Hariho mpamagaye cyane abanye basarukira amadini n'amashengero kuraba yuko muri abantu babitura atabantu baza kumvikanisha. Kuko uravye ko n'umuntu agiye kumvikanisha kiretse ko ari nabibi bituma ayo mabi abandanya kubera ko vyaha bitahanywe, ahubwo nawe nyine arahanwa. Nawe nyine umuntu yumvikanije abantu kandi hako cyaje ufata ku nguvu cyane cyoza ku nguvu arabihanirwa. Rero kandi abene igihugu nabo tuhamagara ko bokwirinda aya mabi ifatire cyane cyane gushirashuza ku nguvu kuko ni icyaha gihanwe gose, nicyaha amatekano cyane. Uravye ibihana amategeko ategekanye yaba kumbura abantu bari babizi ngira ngo nta n'uwogiye arigerezako ko nibihana biremereye gose. Kavuga nko bose tuzofasha kugira ngo tuzoturamenyesha abene igihugu aya mategeko ahana cyane cyane gufata ku nguvu kugira ngo abantu baze barayirinda kuko ibihano biraremereye. Ikindi naco nk'abagabo tumenyere gukoresha ububasha Imana yaduhaye twatuzize hejuru y'ibindi biremwa, cyane cyane hejuru y'abapfasoni. Nuko tubigendera n'amategeko avuga ko turi umutwe mugabo umutwe wonyene ntushobora kugenda, ntushobora kubaho wonyene, tweza kubaho uri kumwe n'ibindi bihimba. Tumenye yuko rero natwebwe ntitwikwiye kandi amaboko aregwa abapfasoni ejo ashobora guhindukira cyane cyane ko rusasumika twereka yuko abapfasoni muri benshi
ejo kumbure twijajara tukabandanya tuzaba dusanga urugi warahindukiye abo nako dusigaye turiko turamererwa nabi so twavyifashemo nabi kuko niyo umuntu abananye ahohoterwa n'umutima urakomeye nawe ejo akivuna yego mugabo twizigira yuko ko n'ijambo ry'Imana ribashira hejuru atari kugira ngo nyine bahonyange ahubwo ari kugira babiyegereze babafashe babereke inzira nziza. Ego murakoze. Hanyuma nkamwe musanzwe mujejwe gukurikirana abantu muravye nk'abaza babitura mwakijya kigo Humura, mbega mubona hakwiye gukorwa iki kugira ngo igitigiri c'abagabo bitabire cyane igitigiri kibe kinini kubijanye kugwanya amabi afatiye ku gitsina na cyane amabi afatiye ku gushurashuzwa ku nguvu? Ego murakoze. Kugira ngo igitigiri c'abagabo bitabira kugwanya ayo mabi kigwire, mbona nkuko abandi babivuze ari kubandanya inyigisho. No kubandanya inyigisho bakumva yuko ayo mabi ari amabi koko. Jeno bakarorero nk'umunsi umwe hari umugabo umwana we bamufashe ku nguvu yaje babaye cyane aravuga ati bino bintu sinenze ko yobaza gucyaha, ati sinarinzi yuko nahura ndavyumva handi nkumvume ngo ni ibintu bisanzwe, ati ariko bishitse mu nzi wanje yahatse kugwara mu mutwe hambavu y'umwana wiwe. Ese iyo babagabo bose bo kwiyumvira ati mbega iri kosa ngomba nkorera uyu mwana vyokorerwa umwana wanje no vyifatamwe gute? Abagabo bose bavyumva ico cyumva kikabazamwe ntibaza ko ayo mabi yote ndagahera. Mu gihe bitarashika ngo bose bashobore kuvyumvira canke benshi no kubandanya inyigisho n'amahimiriza, hanyuma tukabandanya tumenyekanisha n'amategeko nkuko umuhanuzi wa Matare mu Kayanza bivuze ntibaza amategeko. Kiya gihano ico cyane cyakiremereye cyane kandi gihanwa n'amategeko n'ukuri ku mwanya ku kiringo kinini. Ngira ngo kiri mu vyaha bihanwa cyane ndavye mu mategeko, umugabo benshi ntavyo bazi iyo bari babizi ntibo bikoze nkuko babikora n'ukuri. Nazo ko batekoze nkuko babikora. Bisaba rero yuko abajejwe intwaro mu mashengero eka twese turi hafi y'abene gihugu tubande yaduhimiriza, turiko turahimiriza ko ari icaha tugashira n'impanda amategeko ati uwabikoze amenye ko hanwa n'icaha iki kugira ngo basi turabe ko agatima kovyuka kuko biheba. Hanyuma ikindi nuko abajejwe intwaro bodufasha kugabanya izirya nzoga usanga zikaze nabyo byayura mutwe kuko navyo nibirabituma hari habagabo usanga yabinyoye adasubira kugira ubwenge numva umengo buri kugihe ugasanga yataye umutwe ntabakimenya ikizira kuko ari n'abagoka ku bana babo bakagoka ko kizira kubera batakaje ubwenge niko no bivuga. Izo nzoga rero zogabanuka ngira mu gihugu mu bunwero zikagabanuka zirya nzoga zikaze cyane. Hari inzoga zikaze zica n'amagara yabo ndetse kandi zigatuma bokora n'ibyo batokoze n'ibyo badufashije abajejwe intwaro zikagabanuka. Nibaza ko vyogabanuka abagabo bagatahura yuko ayo mabi ari ukuyaheba. Ego mbega ku kijanye n'abashobora kuba bakorewe ayo mabi bobo badashobora nko kubahuka nkuko mwabivuze kugira ngo babwire hariho amashirahamwe yagenewe yuko boyitura abo nabo nk'abayakorerwa hanyuma bagahora ugasanga vyatuntuje wa mutima wiwe kubera iki ntiyigeze avuga n'ivyamubaye ko abo bobo nabo mugiye gukora iki kugira ngo navyo ngira vyofasha kugira ngo aya mabashobore kugwanya? Ego murakoze. Akamo twotera abakorewe ayo mabi icambere nuko umuntu yashurashujwe ku nguvu wewe umuri hafi ubwa mbere umubonye ubwa mbere kuko hari igihe wewe yataye ubwenge abatakiriwe atakimenya n'ico ariko yokora mutabarize umujane kwa muganga mu masaha 48. Abantu benshi mu gihugu bazikora amasaha 72 oya na masaha 48 ico twita protocole zishasha zo gufasha mu gukinga ingwara zifatiye mu mbazirondoka cyane mugera wa sida. Ubu dukora ku masaha 48 uje masaha 48 niho tuba twizeye yuko wa muti tuza kuguha uza gukora. Wowe rero muri hafi
hari hadashobora kwitabariza nk'abana batoyi cyangwa ugasanga ndetse n'umuntu akuze mugabo ugasanga yagize ubwoba mbega ndabihera he mu kubivuga ndabigenza gute wowe muri hafi washoboye kubimenya mutabarize umushikane kwa muganga hanyuma n'uwo yakorewe amaze guca ubwenge na wenyene twige kuvuga kugira ngo asemerere wenyene ubwa mbere akingigwe kuko agiye kwa muganga hakiri kare aca akingigwa abinumye usanga yaguye muri za ngwara wamubwira wa sida yambanya atifuza mugabo yari gushobora gukingirwa ivyo vyose mu gihe avuze hakiri kare mu mwanya ugwaruka rero n'ukuri turaruhimiriza cane kuko turabona ko benshi ntibabivuga arahohoterwa agafatwa ku nguvu agashobora ku nguvu agatinya ati mbega iyo ndabivugira muhira barankubita ntibaza kwemera ko nafashwe ku nguvu agahitamo kwinumira ndabahimiriza cyane kuko abariko arigerezako aho yotakambye akavuga bakamujana bakamukingira anumye abariko arigerezako bisaba yuko twiga kuvuga kandi kugira ngo umwana avuge akubwira ibyamushikiye nuko n'umuvyeyi abifisemo uruhara umuvyeyi umwana aje akubwira ati naguye ugacumukubita waguye kubera ubusamazi bwawe waguye kubera ibi nibi umwana azosaba kukubwira ibyamushikiye abavyeyi baragira uruhara mu kugira ngo umwana ashobore kuvuga ibyamushikiye hanyuma mu kubivuga biradufasha no kuyakinga kuko iyo abivuze uwabikoze agahanwa hisunze amategeko abandi baragira ico batinya abantu rero bose bakorerwa ayo mafatiye ugitsina haba gushurashuzwa ku nguvu n'ayandi mabi kujya twayadondaguye nibagerageze bubahuke babivuge kugira ngo wayakoze ahanwe bigabanuke abayakorerwa bagabanuke abayakora nabo bagira ico batinya murakoze ego murakoze aha akaba ari naho ikiganiro cacu tukirangirije tukaba twariko turabira hamwe uruhara n'intererano abagabo bogira mu bijanye no kugwanya amabi afatiye ku gitsina cane cane yafatiye ku gushurashuzwa ku nguvu ni ikiganiro mwateguriwe n'isamirizi mbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro ifadikanije n'igisata cishirahamwe mpuzamakungu ONU kijejwe iterambere ry'umukenyezi arico NUFAM gifadikanije n'ubumwe bwa buraya mu mugambi wo kugwanya amabi afatiye ku gitsina ushimire abatumire bacu cane cane umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Kayanza jejwe ivy'amategeko ndayishimiye Jean-Marie Vianney turabashimiye cane kubona mwitavye buno butumire murakoze nyakuba namwe ndakengurutse ko mwantumiye neje muzosubira utumire tuzobitaba kuko akanya kabaye gato kuko kine kana cyari cagutse kuko ibyerekeye amafatiye gusera n'ingene ahanwa n'ibintu byinshi bisaba reko muduha kandi kanya kugira ngo tusigere neza murakoze yego murakoze tuzosubira tubikoreko ubundi mutumire twari kumwe n'umukenyezi Nduwimana mwakoze cyane kuba namwe mwashoboye kwitaba buno butumire nk'umwe mu bakorewe ayo mabi mwakoze cyane kwitaba buno butumire Ego murakoze cyane kandi numvise n'impanuro nyinshi nanje nzoza gutanga niyo onye akoze cyane kuntumira Ego akaba yari umufasoni Nduwimana Yanwariya wundi mutumire twari dufise hano ni Nzomwitakuze Abdul Rashid akaba arangurira ubutumwa hano mu ntara ya Ngozi mu idini rya Islam namwe mwakoze kwitaba buno butumire Ego turashimye cyane kuba mwatwiyumviriye mukadutumira n'ubundi kandi ntihasubira kuba ikiganiro nk'iki muze mudutumire ikiganiro kiryoshe cyane kandi gikangurira abantu kumenya imyitwarire babwirizwa kwitwara aho baherereye mu mihinga itandukanye murakoze murakoze muganga Manariyo Arida tubakengurukire namwe kuba mwitavye buno butumire mukabana natwe muri kino kiganiro mugatanga n'intererano zitandukanye Ego murakoze cyane namwe no hanyuma ni mwadutumira tuzobita abantu umutima mwiza kuko amabafatiye ku gitsina ni ikintu cagutse cyane akanya gakwiye ndetse dushoboye gushika no mu bene gihugu tugatanga zino nyigisho navyo ne vyofasha mwakoze kudutumira Ego hanyuma kino kiganiro cari kiremeshejwe na Emeline Nzeyimana nshimire abatumye amajwi n'amasanamu bibashikira bimeze neza namwebwe mwese mwariko muragikurikirana kunsamiriza imbonesha kure buntu eka namwebwe mwese mwagikurikiye biciye ku buhinga ngurukana bumenyi tubifurije kuroranirwa
kuroranirwa mu vyanyu no mu banyu. Murakoze. Thank you.